Mak bengal bencong ngeteraki ni bini keromana. Tandi kelakuan sekakan apa? Dan macek bengal bencong. Macek bengal bencong ngeteraki ni bini keromana. Andi kelakuan apa ben? Kok kunci tak afan deh. Macek bengal bencong ngeteraki ni bini keromana. Mungkin tandi kelakuan. Mungkin bejeng-bejengan ke dina. Tos atraki jong. Ken kenal beuy lah cokok. Sapa orang nanom. Meskipun kau letandi pekerjaan tetap, mungkin membahagiakan selalu, insya Allah bisa. Karena kebahagiaan itu bukan sekedar harta maupun tahta. Sepenting ketulusan hati dan keikhlasan hati nom.